Unboxing hadiah. Waralamba Hila 7B. Congratulations and celebration. Sini dong unboxing. Sini An. Milk tea. Guys, kita mau unboxing kado lomba menang salawat. Ayo Farhan bertiga dong. Just for me. Milk tea. Milk tea. Drink Sama aku ya. milk tea. Milk tea. Just for me. Milk tea. Masya Allah, ini sajadah kayaknya. Coba buka deh, sajadahnya buat Farhan, kerudungnya buat kamu berdua. Alhamdulillah. Milk tea. Ini coba ini sajadah kan? Milk tea. Just for me. Ya udah ini buat Farhan itu. Iya bener. Dah. Itu terserah. Ya udah ngebagi bertiga aja. Congratulations guys, gimana perasaannya? Nyangka nggak? Nyangka nggak? Nyangka nggak? Sebuah perjuangan ya. Selamat, congratulations.